Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уаҵәы инаркны аԥкратә усынагӡатәқәа рыԥҟара еилазгаз рзы ишьақәыргылахоит административтә ҭакԥхықәра. Убри азы адекрет инапы аҵаҩит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба. Адекрет инақәыршәаны ҳазну ашықәс мшаԥымза 11 инаркны аҭагылазаашьа ҷыда хыркәшахаанӡа ауааԥсыра азин рымаӡам амҩадуқәеи амшын аԥшаҳәеи, ашҭақәеи, апаркқәеи, егьырҭ ауаажәларратә ҭыԥқәа рахь ацәырҵра. Арҭ аԥҟарақәа еилазгаз рзы ишьақәыргылоуп 3000 инаркны 20 000 мааҭ рҟынӡа ахараԥса. Убасгьы адекрет аҿы иазгәаҭоуп арҭ аԥҟарақәа ирыҵанамкуа акатегориақәа. Ақәҵара атекст кьыԥхьуп аҳәынҭқар ахада исаит аҿы. А сейчас сообщение оперативного штаба по защите населения от коронавирусной инфекции. Здравствуйте. Оперативный штаб по защите населения от коронавирусной инфекции продолжает своё вещание. Ситуация на 10 апреля следующая. Пациенты с подтверждённой коронавирусной инфекцией находятся в центральной районной больнице города Гудаута и продолжают получать лечение. Их состояние без отрицательной динамики. За прошедшие сутки на коронавирусную инфекцию было тестировано 11 человек. У всех у них результат отрицательный. В очередной раз призываем граждан Республики Абхазия соблюдать режим чрезвычайного положения и без острой необходимости не выходить из своих домов. Сегодня уполномоченный по правам человека в Абхазии Асида Шакрыл сделала заявление, в котором выразила серьёзную обеспокоенность в связи с развернувшейся в социальных сетях антигуманной дискуссией по поводу людей, у которых обнаружен COVID-19. Асида Шакрыл обращает внимание общественности на то, что публичное демонстративное персональных данных заболевших и распространение видео из больничной палаты, где содержится больной, являются нарушением основополагающих прав этих граждан. Согласно статье 14 Конституции Республики Абхазия, каждому человеку гарантировано право на свободу частной жизни, личную и семейную тайну, защиту чести и достоинства. Абхазское законодательство также предусмотрело меры ответственности за нарушение прав человека в сфере частной жизни. Так, статья 132 Уголовного кодекса запрещает сбор и распространение сведений о частной жизни лица без его согласия, предусматривая наказание в виде штрафа в размере от 20 тысяч до 60 тысяч рублей либо исправительными работами на срок до 2 лет. Омбудсмен призывает государственные органы, СМИ, а также всех жителей Абхазии соблюдать законодательство и не допускать нарушений прав человека. Кроме того, Асида Шакрыл призывает Генеральную прокуратуру пристально следить за соблюдением прав человека и законности в условиях режима чрезвычайного положения и обращается к депутатам Народного собрания с просьбой начать работу над законодательством о защите персональных данных в Республике Абхазия, а также эффективных мер ответственности за их противоправное распространение. Исполняющий обязанности президента Абхазии Валерий Бганба внёс дополнения в распоряжение о мерах по реализации указа о введении чрезвычайного положения в Республике Абхазия. В частности, гражданам Абхазии, выписанным из медицинских учреждений иностранных государств, а также сопровождающих их лицам, новорожденным и их родителям, выписанным из медицинских учреждений иностранных государств, въезд в страну разрешён при условии их обязательной самоизоляции и соответствующего медицинского наблюдения за ними. Кроме того, ограничительные меры, которые были прописаны до 10 апреля, продлены до 20 апреля 2020 года. Речь идёт о продлении каникул во всех образовательных учреждениях и минимизации сотрудников государственных и частных предприятий, а также освобождении от выполнения трудовых обязанностей работников старше 60 лет. До 20 апреля также приостановлено посещение гражданами культурных объектов, религиозных организаций, за исключением служителей и религиозного персонала. Сегодня с призывом соблюдать карантин к гражданам Абхазии обратился глава Абхазской православной церкви отец Виссарион. Я обращаюсь к вам, ко всем православным христианам. Прислушивайтесь и соблюдайте то, о чём вам говорят люди знающие, как можно избавиться от этой печали и болезни. Это необходимо для того, чтобы не столько это нужно вам, кто соблюдает. Соблюдая вы всё это, вы вокруг себя не делаете никому зла. Имеет ли право человек делать зло кому-то другому? Не имеет никакого права. Он не имеет никакого права делать себе зла. И вообще человек, он должен быть в образе и подобии Богом ему данное. А Богом ему данное Никто не отказывается от лечебницы, и никто не имеет права отказываться. Апостол Лука врач, он чётко и ясно нам говорит. А вся евангельская правда предлагает нам только целительные, лечебные, те рецепты, которые необходимо иметь. И прошу вас всех как бы соблюдать то необходимое спокойствие в нашей любимой стране абхазской. Мир вам всем! На площадке оперативного штаба по защите населения Абхазии от коронавирусной инфекции сегодня выступила главный санитарный врач города Сухум Алла Беляева. Она в очередной раз обратилась к гражданам с пониманием относиться к введённым в стране ограничительным мерам и соблюдать режим чрезвычайного положения. Здравствуйте, уважаемые сограждане! Сегодня я хотела бы вам вновь напомнить о важности соблюдения режима самоизоляции, соблюдения режима максимального разобщения людей. Мы понимаем, что все устали, все устали находиться дома, все устали от того, что неопределённость вот такая эпидемиологическая существует. Но тем не менее, в очередной раз мы вас просим, пожалуйста, находитесь дома. На сегодня режим самоизоляции является основным способом снизить заболеваемость коронавирусной инфекцией. Пока у нас есть всего лишь два случая, мы хотели бы, чтобы так и осталось, и эти люди выздоровели, и больше никто не заболел. Да, мы причиняем вам неудобства тем, что какие-то объекты закрываются, какие-то объекты переводим в режим торговли непривычной для вас, необычной. Может быть, это затрудняет вашу торговлю. Но это позволит остаться здоровыми и вам самим, и вашим сотрудникам, и жителям нашего города. Поэтому мы будем продолжать такие проверки, продолжать убеждать вас в том, что это необходимо. Все медики нашей республики сейчас работают в режиме усиленного внимания, чтобы не пропустить больного с коронавирусной инфекцией. Поэтому мы все вместе, все медики нашей страны просим вас, помогите нам, пожалуйста, оставайтесь дома. За минувшие сутки в России выявили 1784 случаев заражения коронавирусом. Большинство из них в Москве. Всего на сегодняшний день в России зарегистрировано 11 929 случаев коронавируса в 82 регионах. Выздоровели 797 человек. 18 пациентов с коронавирусом умерли за сутки в России. Всего с момента обнаружения первого инфицированного 95 летальных исхода, сообщает оперативный штаб Москвы по борьбе с распространением коронавирусной инфекции. В Краснодарском крае количество заражённых увеличилось ещё на 20. Восемь случаев COVID-19 зафиксировано в Туапсе, пять в Геленджике, три в Сочи, два в Кореновске, по одному в Краснодаре и Успенском районе. Как сообщается на сайте администрации Краснодарского края, среди заболевших трое несовершеннолетних 5, 16 и 17 лет. Старшему пациенту 73 года. Таким образом, на 10 апреля коронавирусная инфекция подтвердилась в крае у 125 человек. Три человека скончались в больницах Краснодара, Новороссийска и Лабинска. 25 пациентов уже выздоровели и выписаны. Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысит аекологиеи аԥсабаратә хархәагақәеи аграртә политикеи рзы апарламенттә еилакы ахаҭарнакцәеи ҳтәыла афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанбеи, ақыҭанхамҩазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Амиран Какалиеи аусбарҭа аспециалистцәеи злахәыз аилатәара. Еизаз иалацәажәеит адунеи иахыҵәаз ачымазараҿк коронавирус иахҟьаны аҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоу аекономикатә ҭагылазаашьа ауадаҩрақәа ҳтәылаҿгьы анырра ӷәӷәа шанаҭо. Убри аҟнытә Аԥсны ақыҭанхамҩа аус ацхыраара аҭаразы иҟаҵатәу аусмҩаԥгатәқәа шырацәоу. Ажәабжь иациҵоит Саид Џьарсалиа. Аилатәара аартуа Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит, адунеи иалаҵәаз ачымазараҿкы ҳтәыла ауааԥсыра рцәыхьчаразы иҟаҵоу шмаҷым, аха убри аан иазгәеиҭеит ҳтәыла иамоу алшарақәагьы шырацәам. Ҳакәша-мыкәша иҟоу аҳәынҭқаррақәа зегьы иуадаҩу рҭагылазаашьа ҳтәыла аекономика ианымԥшыр залшом. Убри аан еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аҳәаақәа дыркыр, раԥхьаӡа инаргыланы афатәи-ажәтәи рызҵаара ықәгылоит. Ҳтәылауааи ҳареи ҳазхәыцны ҳаицхырааны иҳаӡбароуп ас еиԥш иҟоу азҵаара ҳәа азгәеиҭеит иара. Зегь реиҳа ишәарҭоуп амлакра. Уи аӡбахә цәыргаӡаӡ аҵыхәтәантәи ҳсессиатә еилатәара аан. Аҭагылазаашьа шцо ала, Аҩны итәоугьы, итәамгьы, хымԥада, ҳамгәахә ҳара ҳадымгылар амуа иҟоуп. Зегь раԥхьаӡа напы аҳаркыроуп аԥсуаа ҳзы икультура хадоу, еснагь ҳҿызхуаз, ҳзыхьчоз аџьықәреи аҟәыди раархра. Иаахҵәаны иуҳәозар, иаарласӡаны, аҳәынҭқарра ацхыраарала, абри аус еиҿаҳамкаар, зегьы ҳахаҵымгылар, уаҳа даҽа ԥсыхәак аманы избом. Аекологиеи аԥсабаратә хархәагақәеи аграртә политикеи рзы апарламенттә еилакы ахантәаҩы Асҭамыр Ҭарба иазгәеиҭеит, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәылаҿы аџьықәреи аҟәыди раарыхра зынӡа ишмаҷхаз. Ас еиԥш иҟоу аамҭазы анхацәа зегьы еилых ҟамҵакәа рымхқәа ларымҵарада ԥсыхәа ыҟам, уи азы атәыла ахадара анхацәа рыдгьылқәа аус рыдулараҿы ацхыраара рырҭоит, иҳәеит Асҭамыр Ҭарба. Алаҵара аамҭа ааиуеит, даараӡа угәы унархьыртә иҟоуп аҭагылазаашьа, ари ҳхысыз ашықәсқәа урыхәаԥшуазар, алаҵара, амхылаҵара ҳанхацәа даара ирацәаҩны иаҟәыҵит аԥши аҟәыди аарыхра. Аха иахьатәи аамҭа даара даҽакала иҟоуп. Ари уалацәажәозар, хәыҷык ҳахәаԥшыроуп, ҳапродовольственная безопасность ҳәа изышьҭоу. Иахьа абра ҳзеизаз ҳалацәажәаратә ԥсыхәас иамои, ажәлар цхыраара ҳазрыҭома, мана иадҵаны, иаахҵәаны ирыдаҳҵома, зегьы амхқәа ахьыҟоу, адгьылқәа мазеины иахьыҟоу иаацәаӷәаны, раарыхра, рыԥш, рҟәыд ишақәнаго иларҵартә еиԥш. Аҳәынҭқарра амч алоума, или ҳара ажәлар хәыҷыкгьы рымч дырхома, ҳаԥши ҳҟәыди аалаҵаны, ауҭраҭых ишақәнаго иааҵаны, хәыҷык ҳаҽҳамырӷәӷәар, уаҵәтәи амш ишаало ҳаздырӡом. Жәлар реизара адепутатцәа ирзеиҭарҳәеит ҳтәыла араионқәа рҿы иҟоу амашьынатә технологиатә станциақәа русура. Иахьазы урҭ ирымоу иҿыцу атехникала ирылшоит ҳтәылаҿы аџьықәреи алаҵараз иҟоу адгьылқәа зегьы аус рыдулара. Астатистикатә рбагақәа рыла, сынтәа акультуратә ҵиаақәа рықәаарыхразы анхацәа иазыҟарҵо адгьылқәа 8000 гектар рҟынӡа инаӡоит. Убри 8000 гектар аԥш алаҵара иахьа ҳара иҳамоу атехника, иахьа уҳәар ауа на 100% ҳа иҳалшоит убри иҟаҳҵартә еиԥш. Иахьагьы, иацгьы ҳазлацәажәоз убри акәын, ҳа изыҟаҳҵо гектарк, ҳа шаҟа ҳазтәоу, шаҟа ирызтәоу анхацәа ҳәа. Ҳалацәажәан, ҳаанкылеит абра 3015 мааҭ аԥара, 3050 мааҭ. Изтәоу гектарк ацәаӷәара. Алаҵара 1400 мааҭ итәоуп. Боронование ҳәа зышьҭоу ачалтра, уи изтәоу 1200 мааҭ аԥара. Ақыҭанхамҩазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Амиран Какалиа иазгәеиҭеит, уажәы иҟоу аҭагылазаашьа аламҵакәа ҳалацәажәозар, аҳәынҭқарра ахарџьала анхацәа рыдгьылқәа техникала аус адулара апрограмма шаанкылатәу. Избан акәзар, уи зхы иархәаны анаҩсан адгьыл ламҵакәа иаанзыжьыз рацәаҩуп. Предприятие, если мы не будем мешать, в каком плане вот эти вот бесплатная пахота и так далее, и так далее, предприятия могут выйти на самоокупаемость. Если мы такую задачу стратегическую не будем ставить, МТС все вымрут, МТС нам придётся реорганизовывать. Почему? Потому что если трактор сегодня выехал на работу, на пахоту или на какие-то, всё равно какие-то запчасти выходят. Это горюче-смазочные материалы. Туда не только дизтопливо входит, туда входят всякие масла, которые должны быть на следующий день. Это допустимая норма, доливать надо масла и так далее. Адепутатцәа иазгәарҭеит макьаназы адгьыл аус адуларазы ишыҟоу ашәахтәқәа. Убри аан Жәлар реизара ахаҭарнакцәа ақыҭанхамҩатә еилакы аусзуҩцәа ақәдыргәыӷит ашәахтәқәа ршәара аамҭала раанкылара азҵаара ҳтәыла ахадараҿы ишьҭырхраны ишыҟоу. Саид Џьарсалиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Еилкаауп иахьа ишьақәгылаз аҭагылазаашьа анырра шанаҭо ҳауаажәлар рыбзазаратә ҭагылазаашьа. Аха аамҭа бзиақәа ҟалап ҳәа агәыӷра рыманы анхацәа русқәа рынагӡара иаҿуп. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа Гәылрыԥшьи Очамчыреи рраионқәа рҿы иҟарҵаз анҵамҭа. Ақыҭанхамҩа знапы алаку анхацәа ааԥынратә усқәа рнапы адыркит. Абаҳчақәа ррыцқьара, ашәырқәа рбаҳара, ауаҭраҭых, амхурсҭақәа рыцәаӷәара уҳәа. Аԥсны араионқәа зегьы рыҟны иеиҿкаау амашьына-технологиатә станциақәа анхацәа ирыцхраартә еиԥш техникала ихиоуп. Ақыҭанхацәа ишазгәарҭо ала, ҳазҭагылоу аамҭазы ицәырҵыз аҿкы чымазара ҳанхамҩатә усқәа рҟны аиҵахарақәа ҳазцәырнагар, ҳаԥхьаҟа иаҳнымԥшыр залшом. Даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ақыҭанхамҩатә усқәа ҩнапыкла ҳҽазаҳкроуп. Ҳазҭагылоу амш аԥхарра иҟоу ҳхы иархәаны, Раԥхьатәи ацәаӷәаратә усқәа рнапы адыркит Аԥсны араионқәа зегьы рҟны. Очамчыра араион иаҵанакуа адгьылқәа рҟны 60 гектар рҟынӡа адгьылқәа рцәаӷәахьеит. Иҳаҩсыз ашықәсқәа ирҿаҳарԥшуазар, уажәааны еиҳаны ианырцәаӷәаз аамҭақәагьы ыҟан. Иахьа адунеитә ҭагылазаашьа имҩаԥысуа иахҟьаны, иаҳагьы ҳамԥшыкәа адгьылқәа аус рыдаулароуп ҳәа азгәарҭоит ақыҭанхамҩа аусзуҩцәа. Иахьа шыжәбо еиԥш, абра Очамчыра араион Мықә ақыҭан ҳауп. Абра адгьыл атракторқәа еишьҭагылан ишыцәаӷәо жәбоит, абри на самом деле иаамҭоуп. Адгьыл шкаԥсоу жәбоит, абас аусутә ҟалар иаҳуеит. МТС акәзар, ара Очамчыра МТС аиҳабыра дҳадгылоуп, ихиоуп. Ҳамацара ҳакәӡам, адунеи зегьы-зегьы абас иахыҵәҵәаны иҟоуп абри ачымазара бааԥс иҟоу. Аха ишыҟазаалакгьы ҳлымҵар ауӡом, адгьылқәа хаҳкаароуп, адгьылқәа аус рыдаҳулароуп, акрыфара аҟәыҵшьа ҳамаӡам. Ҳәарада, араҟа иазгәаҳҭарц ҳҭахуп, араионқәа рҟны аус зуа амеханизаторцәа еилахарак ҟамҵакәа ртехника ахылаԥшра бзиа аманы аусура ишазхиоу. Аӡәы ианбааиго, наҟынтәи ианбаҳзаарҭиуеи ҳәа, аԥсуа хаан иҟаимҵацызт ауаҩытәыҩса инапы имҵакуа. Анхаҩы иуҭра ҟаиҵар, иеиԥш ҟаиҵар, иҟәыд ҟаиҵар, барақьаҭрахоит ҳАԥсынтәыла аҟны. Ус иҟауҵар, иулшан иузыҟаҵар, иҟамло ҳәа егьыҟаӡам. Аӡәы ҳиҳәартәгьы ҳҟамло ҳҟалоит, аха, ну, алшарагь маҷуп, аиаша азыҳәан, алшара. Даже ҳанцо, асолиаркаҵәҟьа уалла иҭаҭәаны ҳанцо ыҟоуп. Уа унеир, асолиарка ҩахьхьи ихыцқәан дынхоит, иабааиго? Нас уа уизыԥшны угылан уцаны иааго ҳәа иззаамго дыҟоуп. Уи ҳхала иҭаҭәаны зегьы ирзыҟаҳҵоит ҳҳәар иашаӡам, аха ламысла иазныҟәо ауаа ауп, атехника аннеилак еигәырӷьан. Нас анхара зҭаху ауаа. Анхара зҭаху ауаатәыҩса ауп, атрактор абжьы анраҳалак, абааԥсы, атрактор ааит, шәааи ҳәа неигәныҩны, унеины абни абааԥсы, ана хәыҷык сымоуп, ара хәыҷык сымоуп, уҭра ҭыԥк сымоуп ҳәа абасгьы ирацәаны ианцәырҵуагьы ыҟоуп анхацәа. Амеханизаторцәа ишазгәарҭо ала, аимадара бзиа рымазароуп ақыҭа ахадацәеи дареи. Ацәаӷәара зҭаху анхаҩы ақыҭа ахада дидҵаалар алшоит. Анаҩс, амхурсҭақәа рыцәаӷәара зҭаху зегьы рсиа ҟаҵаны, ақыҭа хадацәа амашьына-технологиатә станциақәа рнапхгаҩцәа ирырҭоит. Урҭ иаҭаху атехника ақыҭа ашҟа ирышьҭуеит. Аԥснатәыла анапхгара ақыҭанхамҩазы аҳәынҭқарратә еилакы рнапы ианырҵеит ари аус шымҩаԥысуа ахылаԥшра ҷыда арҭарц. Ҳазҭагылоу аамҭа инақәыршәаны гектарк амхурсҭа ацәаӷәара анхаҩы изы 2140 мааҭ ақәшәоит. Аха абраҟагьы ахәԥса ззышьҭымхуа анхацәагьы рацәоуп. Ақыҭанхамҩа аҳәынҭқарратә еилакы анапхгаҩы Амиран Какалиа ишҳаиҳәаз ала, убригьы зладырмаҷша ацхыраара рҭахуп аҳәынҭқарра аганахьала. Мааҭк аӡәымзар аӡәгьы макьана абри акы, МТС-қәа ҳәа иҟоу ацхыраара раҳамҭаз. Урҭ ихоз расчетту наплакқәоуп. Иара аҳәынҭқарра иатәуп, иҟоу атракторқәа, аха убраҟа иҟоуп убыс арахьынтәи аԥара абиуџьет аҟынтә ироуӡом ацхыраара. Абас амашәырқәа анаҟалалак, иҷыдоу аҭагылазаашьа анаҟалалак, аԥара азоужьны џьара урмыцхраауазар, дара рхы рбароуп, абас еиԥш иҟоуп. Ашәарҭа ара ҳҭагылоуп, ара Аԥсны мацара акәӡам, адунеи ахьынӡанаӡааӡо. Убри инақәыршәаны аҳәара дуӡӡа ҟаҳҵоит ақыҭа хадацәа, араион аҿы иҟоу ақыҭанхамҩа аусбарҭақәа реиҳабацәа, адепутатцәа ақыҭаҿы иҟоу, араион аҿы, араион ахадара, ҳара зегьы ҳаимаданы аус еицаалоуп. Џьара акылҳарак зҳәаз еиԥш, ҳаџьбарц азыҳәан ԥсыхәак ҳауазар, ԥарак ҭалозар, убрагьы абылтәы аганахьала цхыраара хәыҷык ҟаҳҵарц ҳҭахуп аМТС-қәа рзы. Аԥсны ақыҭанхамҩа аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа анаҩстәи реиԥыларақәа рҟны ргәы иҭоуп ацәаӷәара, ахәԥса, ашәахтәқәа уҳәа иҟоу аҭагылазаашьа инаҷыданы иҵегь анхацәа рыцхраара амҩақәа лырхырц. Ахра Барганџьиа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ақәа леиуеит. Уахынла 4-10, ҽынла 8-13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара» ахыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа. Совсем.